Hari ini kita mau pruning. Kita ambil tangga dulu ya guys, buat pruning. Karena pohonnya tinggi maka kita ambil tangga. Oke, setelah semuanya kita persiapkan, ada tangga kalau pohonnya tinggi ya. Kita juga bawa gergaji untuk memotong. Apabila pohonnya atau batangnya besar, kita gergaji. Nah, selanjutnya kita eksekusi langsung, kita cari pohon yang besar ya guys, yang agak tinggi gitu maksudnya. Oke, langsung saja kita action. Peralatan udah lengkap di sini, tinggal bawa tangga. Oke, ada deh. Oke, tangannya kita bawa ya. Sekarang kita cari pohonnya yang untuk dieksekusi. Oke guys, kita cari pohon yang akan kita pruning. Ini tempat penampungan air ya. Kalau durian itu harus ada tempat penampungan air seperti ini. Ini pohonnya di sekitar sini. Jadi kalau musim hujan memang tidak perlu disiram, tapi kalau musim kemarau itu sangat-sangat harus butuh air guys. Tanaman seperti manusia juga butuh air. Nah, ini kalau satu yang kalian dipotong di atas, nggak kelihatan ya dari sini. Dari kita jalan depan dulu. Jadi ini pohon bawor, ada pohon bawor juga. Loh, udah gede, udah 10 tahun ada lah. Di atasnya udah kita potong ya. Kita top working lagi dengan durian yang premium juga. Tuh, masih banyak guys yang belum kita eksekusi, cuman ya nggak semuanya lah karena udah bawor. Nah, itu kemarin hasilnya salah satu hasil dari pemangkasan kemarin guys. Hasil dari pruning kemarin saya dapat beberapa pohon. Nah, ini dia salah satunya yang kita eksekusi. Ini pohonnya, pohon bawor. Tuh atasnya seperti ini guys. Baru satu. Kemarin ada sekitar 4 yang kita eksekusi. Ada suara mercon guys. Ini juga pohon bawor ini. Yang kemarin udah kita eksekusi juga. Nah, seperti itu. Nih, pokoknya udah segede ini, 10 tahunan ada. Kemarin kita eksekusi, ini dipotong. Kita mau top working lagi di atasnya. Nah, itu dia di atasnya tuh. Kelihatan nggak guys? Kelihatan nggak?
Tuh saya potong, masih banyak cabangnya sih, tidak semuanya saya habiskan ya, masih ada. Tuh itu seukuran paha saya, ini paha orang dewasa yang saya potong. Nah, ini juga masih ada tapi belum, atau mungkin enggak nih, pohon bawor juga. Nah yang ini guys, ini juga kemarin saya potong ya, tuh sekalian saya pruning. Di atasnya kelihatan kan tuh, nah yang itu tuh, itu udah saya pruning. Nah, saya potong kemarin ya, tuh guys, tuh hasil potongannya di sini nih, masih berserakan, sekitar baru seminggu yang lalu. Nah ini juga hasil dari pemotongan guys, tuh sana juga sama. Jadi kita kemarin tuh beres-beres ya guys ya. Ini pohonnya rata-rata bawor ya, di sini udah kita eksekusi. Tuh bawor, di atasnya udah saya potong. Kalau itu musangking kemarin saya pruning guys. Nah tuh udah saya pruning juga. Nah sekarang rencananya kita mau eksekusi yang ini guys. Nah ini kemarin mau saya lanjutin cuman hujan. Nah, kita mau potong ya nanti di atas, kalian kita pruning. Oke, tetap ikuti kegiatannya ya. Nah ini kita karena agak tinggi ini, jadi kita taruh tangga ya untuk naik ke atas. Nah, nanti ini kita yang akan kita pruning guys. Tuh di bawah-bawahnya nih masih sedikit ya hasil pruningan kita kemarin. Nah, yang akan kita eksekusi ke atas. Oke, kita langsung saja guys ya, naik tangganya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Kita naik ya guys ya, kita naik menggunakan tangga. Naik pohon durian bawor dengan menggunakan tangga guys. Ya, sampai kita di atas nih. Kita cari batang-batang yang sekiranya mau kita pruning, yang batang-batang sekunder kita pruning guys. Oke, oke guys, kita sudah sampai atas. Bahkan kita akan naik lagi, mengingat di atasnya masih panjang. Kita cukup sini aja guys ya. Oke, kita pause dulu ya guys. Guys, maaf sekali ya karena pohonnya terlalu tinggi guys. Tadi saya udah di atas dan saya takut guys, mau motong bagian ini, tapi karena takut ya saya turun kembali lah. Jadi terpaksa saya biarin si bawor ini tetap seperti ini guys. Apa ya, bagian bawor juga udah premium juga, dan tahun depan lebih berbuah lebih bagus lagi. Kita pruning aja ya guys kali ini. Kita ambil lagi tangganya. Kita kemarin saya sudah motong, cuman belum pruning, belum memangkas yang kurang bagus ya, batang-batang sekunder gitu. Nah sekarang kita mau pruning lagi guys di pohon ini. Oke, kita taruh dulu tangganya, cari posisi yang bagus buat naik ke atas. Nah ya seperti ini guys, tangganya bagus nih. Ya kita pruning ke atas. Kalau mau ikut, oke, kita ikuti. Kita naik dulu ya. Sampai jadi ini tuh pohon durian bawor, tapi udah lama guys,
amat ya, belum berbuah ya. Nggak tahu kenapa pertumbuhannya juga agak sedikit lambat, mungkin kurang perawatan. Karena dulu hasil suson ini tuh guys, bukan dari biji, tapi hasil suson. Tahu kan ya teknik suson? Kita sudah sampai di atas pohon durian bawor. Taruh dulu ya peralatan kita cantolin dulu di pohon. Nah, ini ada beberapa yang harus kita potong. Ini contohnya adalah ini nih di depan saya nih. Nah, ini bundar ya, terus kita potong nih. Guys, jatuh ke bawah cukup tinggi nih guys, ngeri-ngeri sedap juga nih. Nah, itu juga harus kita potong juga di batang-batangnya seperti ini. Nah, itu guys, harus potong. Nah, itu udah pada jatuh ya. Masuk ini juga kita potong. Oke, selanjutnya kita naik ya. Nah, udah di atas nih guys, sudah di atas, dan kita mau pruning pohon yang sudah besar. Nah, ini dia. Pohon seperti ini tuh harus rajin-rajin kita pruning ya, dengan harapan nanti biar bisa berbuah lebih bagus. Seperti ini guys, ini kan turun ke bawah nih ya, kita harus eksekusi nih. Agak sulit ya.